Polísia Austrália liuhusi kompañia Forensic Corporation Software fó formasaun ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste kona-ba teknolojia software hodi hasa'e kapasidade. Sesta-feira, loron 2 fulan Juñu, tinan 2023, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, husi parte investigasaun nian, hatudu servisu fingerprint ba Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, ho Segundu Komandante, Komisáriu Polísia Pedro Belo, iha Kuartél PNTL Caicoli, Dili. Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, ho formasaun teknolojia ida-ne'e tulun ona servisu PNTL nian, tanba hafasil atu identifika suspeitu sira. Ita-nia kolega sira, ita-nia membru sira husi parte forensik nian, ne'ebé mak akaba ona sira-nia treinamentu, sira-nia formasaun kona-ba iha forensik nian durante semana ida, ne'ebé mak ita-nia formadór ne'e mak husi Austrália, señór John, ne'ebé maka hanesan mós na'in ka ba iha software ida ne'ebé maka agora daudaun instala ba iha ita-nia parte forensik sira para atu nune'e utiliza wainhira sira hala'o servisu iha terrenu. Para atu nune'e bele ajuda ona sira, wainhira sira foti evidénsia ruma husi terrenu, depois bele mai sira halo analiza, sira estuda, depois hatama fali ba iha komputer, hodi haree ninia, bahasa kan ninia kecocokan ka hodi halo komparasaun, depois sira bele foti, aprezenta ona ninia rezultadu ne'e ba iha Ministériu Públiku. Ne'e maka importante, ita bele hatete katak ne'e avansu ida tan ba iha PNTL, bele uza mós teknolojia para atu hodi bele ajuda hodi identifika kona-ba iha suspeitu sira. Iha sorin seluk, formadór ba teknolojia ne'e, John Moloney haktuir, Polísia Austrália hakarak ajuda hasa'e kapasidade polísia lokál ninian iha rejiaun. Tanba tuir nia, teknolojia ne'e la'ós investe de'it iha Timor-Leste, maibé utiliza mós iha Austrália, inklui ajénsia sira seluk iha mundu. Polísia Federál Austrália hakarak atu hasa'e kapasidade polísia lokál ninian iha rejiaun. This technology we bring here is the technology the Australian agencies use, as well as many agencies around the world. Entaun, ida be teknolojia ida ne'ebé maka agora daudaun ami lori mai iha ne'e, teknolojia ida ne'ebé ke uza iha Austrália, inklui mós ajénsia sira seluk ne'ebé maka uza iha mundu ne'e. I was a police officer and I made this software for me when I was in the police. So I'm very happy to share that technology with other policemen. Uluk ha'u mós polísia, ne'ebé ha'u kria software ida-ne'e bainhira ha'u sei iha polísia. Tanba ne'e maka ha'u haksolok tebes, ha'u hakarak partilla software ida-ne'e ba polísia. Enkuantu treinamentu ka formasaun kona-ba teknolojia software ne'e hala'o durante semana ida. Reportajen Selviana Kait, Melania da Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.